ngate bare kene andi namba na mibia gote bono kunya kuita iga chi street ma sansura busungu gati tugusinye no busia susu igekeke kwa ngaki Israel aga chande kakagira muraga ni utamasi nywa yakugochi kombuli gana ona mibia tata uli niche bona wakiro kora numuntu wagetie namba yane wakirie namba musali kwa chimeji mo bwata chikoro kwa chimbageji chigwerete ko tukutupito tali simitali chimbago chisimi cyo kwanera musali kwa chimeji neneji chiaretire emechande menga semeji chiaretire emechande menga sabantu basikaine chiaretire emechande menge nebane chikanisa musali kwa konyora omuntu akane bake kanisa kanisa wakiro monto gochigo sengumbu amateni gombwate je kanisa kirete kiri monto itabwati kanisa ogenda mpaka ese kanisa ya pastor ndebwensi erote nagali obwata iga ongaino oli ngumbu galia omotomera enibo onsaligo oroje na ningi wasona nera abantu be kanisa tikana aya barandi be chikanisa sokoro engana na igo abantu be karategera omonta kwa kesimi omotebi ngaya bure ngana ondega iga epa fran okay yanta itondetero umusinga muri kangura ngoroki mesingere gigabo amora oroki bono tienda kubuli asibyo sipinge kine kikwarengere libono mandi gatoko kolegasia yandi no yonte mete kwa bote point ingi sana ti metingi yote ko yetachira sokoro mete watebiringa chisimio rubago andake na chio muchanda sengenjo ye video lakini aboli ngonga esimi nonye eri ende okobata kaliga ko gakolimera koboko robanto bali gutuma kangoga indereri monto gotebinga umete na chete Mombasa rero igamenyete kumbo muntu nwale na ira netelia na bonchali mata liana ngakenye maete manoiga no amenyete gosensunde kaga ria kale goseni gale skimu rubora burogoro onye tyagwe chandra liana kwanya gosena wale skimu gale gote umete na chitenga tira gocha rogoro onkale goseni siolo omuntu gote bitari lazima ngane video call yoka abantu bakomenerere no abatari bona kasimiaka okungainire bonkunyu lakini boneji egago kungaina aise kungaina omoroche kabisa okay ngoro kingo kosenkeli chole kelicho mato viasi nete echai okay we kamoro kicha kwanyora kale mugondo kwa nyarebe bona abegete chai anyi muligite ensiri kwenda kelichonde ndugu kelichonde lakini so korenjera okorengereri bono muchando injomete mbwate ribori riane omochando nesimie nene kose nesimie ndeyonzi kose no muntu obwate etabiere kose nabantu babwate etabi yoko bainere chimbwa chimbe chiko tatebo buma na ekene katoko na chisime chiga unyole ntwaraga ali onkorogate banga agwa kirusimio tebinga bikange video call ayo mwanchobulili no isadegetenga akero muntu agwa kirisimi agugwakira obeka e video okumora kinga yole mbu ya jisimi abantu banduru sono mukutana useno meeting yoro musangerekano useno ura asemere buna bona iga umuntu ake video call aka ne tulisi bune video na siki mbu ya abantu batumye chi video call eke kumanyanga ye bantu balikera bagwa kesimi ibinga tibi bintu biri bikolete michandu mwancho mulili bono mambia akatu wishimi chitu chi mobile phone ayenga kioma nyeto mwancho mulili mambia bono 0741583878 kurasanga na itula tumanyenga ine noisa negete ekero morugyo gawu wakesini wakale video call batano gaka lisiwe zimijura sole kusino monginogo kusino mogako kugwakero to mongina bwate zimejura ranga kyole kwanyaro gusigu wakirusi mi video call ne bavu ga karigu sibi na bokoli sibi sinu omuntu manyene bavu mole ngakyokora karati konsaliko ngangoro kigosene babu e babona komoroki ayonye kwaringe babu ngakikwa bwate simikole babu sina komoroki taweri babu ekobana sokoro onye kwenda gwe sibi okoira nonyore mistake oli gosena bora yibuge kolera kore babu oirane obwate omwaki Matilda noma edagile ra nchinga giji kama ndole bako badisi me babu baliko rusika boko otema naki andake umuntu ngwe konyansi abwaro nakini rende nande chisimirende chisimechi ongutumia kale bobe usali ligire lingote muna bona ningakeire simi kwake rwesimi igonde babu bona konde babu onte bintebi ngoroki ngo babu kyo korone simi babu sikuisi tata chisimi okutumeka pake babu
bakijau uikarase tege simo kendete kutumia okay bono mai kwa kirwisimi video calling kwesi vinde okay na baro chinde chisabuni okay enkabotere no ni go katika koro kibaranga ne babu ne kamoro ki kinyolini kamoro kisabuni kamoro ki tabeli okay ngara ngoro kusire babu ra yora bese konyora ndiko oh no ka kitali bobe chisimiji nche omochando ne asi chi video call andake okonyora omonto tobwati namba yae kwanyora kali kugwakire video call ngoyo kosa abantu mbamete na kichinza bune chigo nkorogo ale show obo yoigana omwalimu ichinga kichiga Monday to Friday chinze chiga cha mugaso chinza buno bono saa 3 okonyora omonto yiga omwalimu oyiga ne kirasi imari kwamanya kubwato kwanyora omonto siaro kiroria video call ekikira kina bo omonto koigubobe lakini echiga cha kawaida otebo gusema macho wo wakiri igo mwanje ona maite obwamate mubwate nero mete sokoro kire kwa kwanira abunga chinse chigo nkoroga alecho enate bole show sokoro boni gao gendete no muroberi bwetu ani agetembe omonto amanye kuwakire video call abo mete na boge okogechi esinge njo muntu namanyete boronge gasi aonereri lakini owakire nando kwanyoro yondo mogeni obwatire simiga okoirukeri ori otete okorora ase screen ena mbota manyite bana ndetegera matiri to na bamanyete pinga borone TV ori okay na babegete TV nanda atete kokorre TV esi minaende why okay bona security chisimi chonse piechechi chibonete ko sali kuchitugu chonse pichiruoro abono inchiri bulirine ne kucheshumo chomotegera libono mabiro muligire ndiri ngaki ine aye no isadege tenchere chibuzini chikotumeka ngambu yo muntu gwakira ne video call kurandonsi ine mbuya irabo sino muga kugokera gwakire video call kwali kusine koyeke ombora yumu na tubugulitisi umugako muchinkwa na chetanire nkiki nto kolekana asibinti gatokonya nego tete banyike gatabalu Getembe alo 0741583878 Getembe hello oh iya mara nangara kana matibita mbuya tore sivina sinare takere kwa kuna sinare takere kwa kuna nto kwena tiko kwa tesimeta yao aha igayo muntu gagwake video call gocha solembia ya aseki wala rato koneke mbenale aha umuntu gwakire simi aha utoka madari utoko bwata okolati ko meji ko bwata ene video call mama okay Getembe good morning hello Getembe oh Osarigo na okoro na matinza na bakombe karibu sana okay gono nchego kwa na tu makaniki hu Iyo tole kwa neke ya yes esi miti simonga chache mbi ya video call changu akire video call igobono meti dismiss na kunyomba so ruete mungu ana ni murvia igo murvia enkingi mutara dibe kisa ndokende aha akaro mako nyora na wa foto na sigetore mo kwa no mondo aha na kwa akire video call abiyaya kunyara ko ndoka itya aseki aberi kora agwemere mu yagugenda te omurugi ogose gugwagira to kubeke video akorore mu cyaro kiro ya video ko mu ko ne kro akorira ati yao all right mwanche muligiriri ayiga kyuma nyetebe ntebiga omuntu kwanyara gusene gali mole watairo omuntu nga na ikire naro kukogenda Nairobi otebi igona ro ko tikangwa akiringe video kondo ndore muri kango chie kore guchisike saini bozi ndo dana ko ntoma eto musimo mbwate no ligo koro monto gotenga tigango nkorore ase video igo to taliri tanga ni kwa mungaina igo kwara twalire mbwagete ekoreta amangana amabuli yani amabuli ego tiga maswali geta etu wani ya Getembe waigire jisa mune jali ana joso mono no watonyole karibu yesi ebwate sauti ya wananga tari gatata aha unabona jensi yoroje umanye ko ngaino mwese ngaya yendikire account ya second njembwade karamu ngone ko lika bisiga
amanye konyora ngomoge kire silikoni kine mesima igorete teko ba mujara no rogisembe sine mbere mure ya na muda birindo bisingi karanse tene karamumbata ana mae konyora na vekire silikoni kine mesima mapema awe never ingoma tumbaga ndikumanyasi kumanyikana sibali maiterero cyosaligo umungi none nabone abangi nabane bonsi pituto mbabonete kungigina ngaki umugaka negasi agakari mbabonete kungigina akari gakonya kongakere neji bechikwere ndeji gaiga munabona kabo yone bojabeli akona kongakera neji kwere neji bechikwere ndeji okora gamkagiri bone iliete lyokwana kabo uyu no murugyo etwali agatembalo yes akamongeza karibu sana Chinde sara Chinde ngoma no guruga nini kama mwa hajire no muya kabisa waro mujanda we gishimye gijawe chanja mona anje bana ndubuna video call yeyo ora koza muntu wenje ndereba ne yali ngoro no ngagere zimi ngambegere video call ndanga jogoro ndiye abantu babandi yende ije video call yenge bu aji hana ndo azira azimo yene video tegwaji mana ko jaso asumo saja usasumo kungaze no muege mute kwa mwanje nero ra leki yako barajini omole ndo mona na lyo sai tawa di toko ma di ka kono yor mutu ngara kari ko kwa mara re so video call tegwaji mana ndo na goje tumeka ile na venga ngambo sasa sio chinsa jona harole gas video call tumeka ya ko Chinde rwe bombo kandire nga unero muwegendi bwe gali taka ntimite byo gatambalo alo gatembe Magan tena 0741583878 0726447367 yes sokoro nsaligo mbu yobe CCTV muhaubona bona batari de bona ya jire isikoli ya sase kana jisimeji mogotumia waka akira na jisi okay beke CCTV muhao beke CCTV aiga somenya tokuru kwagende mere straight okay chinza nagu akire aromo ngenangaki mbuyane mayule nganyumbane nyombole yabona sana bana baragire okay nabutora naimo kabuneti ngatingi nagenda baka CCTV kwanza naracheki CCTV so kore CCTV rero naboko yobwati simi yago andonsia sore CCTV naboko monitor ko andonsi naboko ligereria simi yago obegete o connected camera chire bwogo asimi yago kwaligere kwa manyanga nkikegendrete bwogo chinsagete okay lakini bona iwe kiroko bekero mu rugio go nande CCTV nyomba sure bana go to taiware no kubona mwatebire bona go ikarazi atwale simi bona e video call ne bwate kirenga kiae no bwate abantu bakare golf no bwate umwana wo kare ngumbu andake no bwate wifi ya nyomba bwogo ingi gerage to akero mo subati oyo igo kare ngumbu okumukwane nerese video call yo boli mwana ngakiagenderete esenge ncho nsachinde nabo konyora monarete gukwana no muntu kwanya komorore bicha kwanya ngo mwana yanda akyo achieta karabo ko tanya komanya omwana wo susanire abu nabo kumwakire video call waikire sokoro omenyete gose kwamenyero gose Nairobi amatuka mange gose omenyete iga go bosongo lakini kwanyoranga abana ba bange bakare Nairobi bakare gose Mombasa ngo ikerere onyore nonye na abachokorori geti ko barora sisi mikwaranga ki abana bono ngonya ko igubarororo rero mbikira ngo chibiche chini mbaro nonye WhatsApp bono kwarorire kwana gose ninjengo bono nando manyete nando manyete morali Matilda engane kwaleta obutumeki bwe video tali borobobe ndirebo konya nabegenya ragano muntaga kali gose Nairobi akanti okoro kibwe ento getaga nti gutomera mbuya naboko moro kinga ekeneki yagere kwachire kogorege ento otete ko sana mabara goliba kwali utara kuruga mpaka Nairobi wakero lira sisi yao na kuereza na bota igo korana teresi no problem au no korana ewe di video call nengiera asisemo ende abu no korana yes bona ntade ko bolika umwana na bako ngakerese mikorta yasi para kwa nateba ko senkuru Canada para zakera duniani hata te kwa tatu mwabo okay tata mbiyole bijamona sana ngayoberete umwana one no ndenka para rebon no ndenka ngere mamu minesi mitokwa nere
ono kita omaye ko wogende kumbe ga soro rote kose nayo bonete komote yamenenga tigankwakire ngukinko ikanyomba mukwane na bana bamino mukwane na mamumino koigure embwa nere bwato muchano tali esimi embwa yes chimbwa na kiwebege tena kyogutumeka esimi yega simi echitiga chitumeka sa mangana ye biashara straight ede tutakete moleke igango tebi kende tere gocha ngakane mapema lakini tali mangana ya bakungu na bang mongina no mugako goso mwana na baise bintu bune byonje na kanire sukuru nandi chisimi kine kiri nabo kikoletwa obwegenwa omanyete ekero muntu agotebinga mbekire video nekene bino maite mugondole nkole mule bike video moroke akikwale mira sangani kwale mira motebinde busy rore bicha koraki putore simi na agendera ne gasiane abumbu yaje abute njitida kana bone issue ya hose karenkai tegerera ngote kati yo mugaka no mongina mangana chi video call hakuna stitaiti abana ne chi video call abutitaiti arafu tumanya gocha mpango wa kando please a video call start tabatari please bono ngikyo gosemia abantu nainde watebiro mongina no mugaka wakwane ira abana ngotege to video call rende video call tigato akechi video call asokole matotebe chi mugondo iga chipara renga bale mirega buchombe chi eriga mugondo mapema bamurekera banaligereri warasangwa magendera bone bamurekera gali very smart very accurate very intelligent lakini anda bachanja bande barona bagotumeka se o magendero bagotumeka bubasa abantu bare ngumbu okonyoro montaga karita ya spora omwakire simi mo video call bana mna mwa mukuna teba omotebi igaria asayo ntete kwagacha matabori nteta angana okay bono liria matabori ogenda sa matabori agasombira bande omote matabori ngaya na letire ndugu yane na letire matabori ni gaira siringi 1020 oseli wa misini whichever wherever okay omochangale ne kwanya wata mochango yori ndendu mapema okay ake ogenda sifundi chiko kora kichikwagacha omotebi ndugurire nyomba sia ikire chifundi na chechi mbegete aiga mwesi bikolega sibwango wakanya ko batokanyira ga buri ndegere igwikane okay ndugu ayino muntu muyagendera nyomba okay ogenda sepungaro erete papa pupo motebi ndugu cheki nyomba nge ya erire bono igasai ndugu bono nyomba ya era bono ndego se bya karato ma 1 million 1.1 igerende nanjenyore ngachibese chian konyira sigete ndugu ya motomera live tige ndugu eri chigo chabono video call we ndugu bono tigaiche diri achire bona abugetenga mbuo yari gochigo ikari getikiria moteti ga muno enyombe ko bekwa nyumba teyero neriebe okay 1.1 million ya motomerete oyo imokire kurwa bochirere na ngo chinyorofi ngaje ndugu yane yachiete kurwa gakichi besa na kamotomere kurumbu ngokole gazi no mokia ngagaje nyumba gakingayi are koira chibesa ikobono na rumbu goza bosanta bwati no ne nyumba ntabwati kende okay okochiko mwakeresini mteja wa nambari are you finding is not it is not visible gasinga ne yo kwanera asa abantu bakogenda ngumbu ekero ko toma chibesa kusekero ko tome nivo ya ochinka omanyetenga no andaki no tete chi project gete chikirane ane kinga omonto oli otomere nivo yawo no monto mwigeno na bange basibigo amana na bange basibigo amonta ko ndo teba ngogori irwende mero asigete paka chibicha chiako chi video call echo mote yo mugondo noroyo chibesa chiaso akonyorongo muntu oriko sesenge nchata nya gocho gosene miaka ene gose 5 ka gocho gocho konyoranga andake nonyo mukondo yo manyene toyo paka chibuti muna chikoramburu na baya aligere tikuru kwanyore nyumba yari kubwatu ese video call nyumba chibicho kwa gotomero ne chi nyumba ngao iko bado ekatokwa na video call nengi ya nande nimbi bono ayumutumeki ogutumie simu yawo nakyo yitumeka kyo gutumia ngaki ekerengeka na gie a video yera sesi mine nkire keke
Abutoka ndiko mwanchumuliri bya bono sana. Bali mutulikira sese bali ya mutandao Facebook Tembe TV ensema ya Facebook. Atosaba kubira sinjesimi ya YouTube no mambia sibitangu bitakunyarekana kulinde kulige tulijuju menchaga si Facebook na bo muguchirika taratibu asibirigeli byago imambinga unaiga amurali matiri na chisoma atebenga yugwa soire kuruanga yulige tukurwa na andinga kyayuma YouTube tumiki wishimi chisimi chabire chinkora chisimi chabire nemekono emenge ijwandake yayirire okuboneka kwebinte binge no bwa mate bwa bantu bwasalikire video call uno montagu wake video call yoga wakakali usene nyumba yake bara umontagu bitene video call matembu ya obeke video call ongerese kuru ya magendero nanda magendraro live and direct muna bono mwalimu naro kuruku ombura makoli ekere tokura kuona nere ombura makoli ekere tokura kuona monere akombekere igo ongoroki nonyene bitabu galia library very smart very accurate very intelligent lakini bono chinka tabatali omokungu tali okonga keresimi kokotebi ngoroki ngoga kwasuri igoga ne tu mwalimu era gwakire mukagera ta gwakire omwalimu na ngakira aina mangana ya magendero tokugamba mukagera ngimo gukwana nere omokungu ruja tikanera gote ndakubuli onsaliko bono ikabuna ndega igana naka igwete mbura alinka na igwete ngokwana ndega okay arafu kwamanya kanyoro yo kongoro gote ngoroki microphone makwegena ngoroki ngo onsaliko makwegena bono ruja ye ngakara ngoroki robatiri to ibona munya ukwa bono ruja kabisa pi egenteke gijise oroso nyako wakira gote yo mongoroki usomoroki onsaliko severally ogakoraki kale ngakora moroki ngo usesime ose gakora kana ngora mungaine ora matukando kwanyora tuli obisi kwa mungaina no obisi ole njo mwana nyasaye ngaine wana abo bande barabuna abango ikiagera kero muntu no nyasaye sokoro college cha saliri si video call etebana ki ekirenga amonta tware ekirenga soko wakire simiti yakobekera aba ngomorugita abasagwaka esimi asinge nchonga andake kinenge yaragotebi nabo konyora nonyo mwana okwanyore mwana esimi egocho uchikuri kwanyora gosanda ke no mwana ole gosalia bintu gosore gotema ebitererio koreki abangi nabona abazi okonye tema bwate chibese bali kiri abande bali chi women rep abande bali bagabana abande ziba senator okay bono agotebyo mugakaiga mwaga turuchire ndi bono ni gale aye kwanya kwa bomongino yego rusha bangana aye ngotebi gotaina mangana ndoche na etira sindi mapema okay omugaka tukabwate meeting Mombasa meeting Mombasa mongina tukabwate meeting Mombasa okay gali mapema omokobo moikigo senyorro fio mugakoira na lendo ije okay bono kumbe tari Mombasa ni gakabwate na roti brand jiaye omanya kanyora oyo jira se swimming purugete ngabono ga Mombasa orokyo muga lakini sokora endo chibona igento ke chande to bongo bwao orengreti amangana yo bungainirerio kamangana insecurity yago chandire yani tuwekene timondo nonye anomono nonye no morugio nonye nenka yao obwato obwo bali okanga andake muntu yotari gotewe kimane ekina kigeko gochana okonya gotuka none simineza ko bana ogo tuko kutori gotukubosa igo muntu gochaka ogo tukabosa igo oyu nere tari moronge okay endo chenga ekeresibiane igaiga ya biru ya tinga sini twamanya ababiro tetu ngegeli usugo kwana getembalo yes wakire akuse studio wakire bia Nathan Mombasa ondiki kubonjari byakumu karibu sana Nathan Mombasa makolire ntegia sana soko lete mjadala wetini esi miteringi ya samane video esi miteri tetra de kwa ke video soka esi migeta kire mwakwa na soko kwa na igesi nyane mpate muri kamuisi magana video koli nanya kutumeka katinga kakire nya kupata monta monne video koli mu mawaba na wabera bakong onye no mwancho mukweye na kwa matete twale ndanga yose mwa wasiliana amagana yetu video call ya Uganda. Alright, asante sana Nathan Mombasa nditi Ndiye mono sana studio abo kwani libonsi kwani mwanko nkoroba ye mono getembalo aragate mozaligo nagibwa gire studio bwakire bia ya zaligo ngorogo yu aha atake to mo le si ni taji na era ya ujuza ya wana to mo de taji tutu change ena madiri da biar sumu nya to sumbwa aha na la na bwa mbia mono ya te ba tukuchange tukule video touch screen
Nditogo chaka kuchange. Tita timo chango hiyo kiara ni mbwate. Ndo tutore eri gori yake. Getebalo. FM. Yes. Angaliwa mfano one. Mbia mono. Ene mumuri munganje nsenga matasi nibogongo. Airo montumi ya Justin Vugonko mbia mono sana, karibu sana. Ntenyi ta bunda ko ridora gamba. Nago tebinga inchuka ngo twakubikire gento kelikiao. Nta keire ko chaba ile tirando se plan na. Mbia mono. Karibu. Ondo. Aha. Oisa ko tabanga to taite video call. Abo na bota ita ko ta mali simi to yotage. Yes. Omanye tano ne bisimi bimulika mwizi. Nabyo nabya akolira amakong. Ikana nabya tangite ko chama te simi no ko yetura kina kong. Ono ndenda tata na kende kya imanye nenda yele lyokoja. Ayire dino machoko na bego kosaleke. So abantu balia bagutumia jisimi no ni video call yekiga ina depend kufanya ni bona papa beno bwate biashara byao bye bikoro tuguse yetyanga. Otre ne video call yene ro gutumika kwa bamana batecha bao okota byeju eju ndabwe ya ruguru. Eju na ronda gotompa. Ya bunura abutinda kana. Bona sengo kobori ngai. Omongi nako wakeresi mie video call live. Nasna ko tayo na ti. Wama tayo binonde sune kasi bago sabi bituma nga ngorok yang. Ege ndo na tayo ko korabu. Loko tumia e-gadget yao aso bungaini. Orote. Ikya pa kali yo kata katururu para bo bungaini. Linga mwembo. Ko tenda tambiri. Kyo mwario. Asobanta abanyara bago tomachiwesa gochaka. Nale gocha ko banyora njano cyo cyangwa tabaniga. Omuntu rebe ebengi neba ni kwiti neba ngai otomachibesa cyayo gocho. Manda munata baga ngaro yo ko ibintu byaho wikabo mwege. Ano mumuru mwibere nere akokobera moko. Inje omo kisange ngo takobera umuya. Tomachibesa gochinka beka chibesa bengime. Antiri muda wako ukifika ongatiko tiango tia wanta wasini geta ke yanko yana naro ngurumo wa mama wamenyete UK lakini UK nako akaya ni pesa akauru le moga igeta u tanda akaira na igachi eta gacha boni gane nyumba kwa gachanga ande beti omuchaka n'umutenyo na nini kuira nare nyumba ya kanyitaka kurumu singi igo kumwiso na mabache ko beku e plus no era gendere yani ako tabe nyumba ya yabo sieka amanye ko kwenda akutumia mtu pesa yo kodi mukirende mukore ikindi cyose okora ogekore no mocho kende Asante sana. Amenye nere no bungaini menye neti machini cyao no bungaini. Azali za Justin Vugonko thank you very much mkono. Nekero kili munchu muri birengeri bya kubiye nchomo na tukunya kubisanga kaiga anamono kwitera ayiga to kwanira igore ishimi kono matilda ko igurenga ishimi chiga nechingia na nechimbe. Tati nechingia na nechimbe nyora lichibuli elimo. Tokonyora lichibu nonye nae no muyasa abantu bande na ndembali mutari koiguana kende gyonsinge bwato buya no bobebwaye mwana nyasaye mwana nyasaye tari we akage kubanga no mwana nyasaye tari koiguana aine kesi umanyete nchine Mungu wa Matilda straight oyo Analia Matilda ke muntu mama na mugonya gusomera naiga koiguana ne Matilda asomo nene kukolengezi bya mwali gatabaro Ayo nzaligo Biole bya mwana ono mwalimu nyamwaru bokale karibu sana mwalimu ntombi ona sana nze ndatereiga asenda nyetino karabu ali bondo bonzi video nengia mujanda ro nevi ekene anreski ndiri chambazi eski ndene mbangu wakati mukumwara ikara sasa para nekara sasa ni ujana ngosiyo wakiresi ngosonderago mora kino wakiresi mora kida uyu no nsaligo uyu no nkorogo no tulega yes nyamwara nabekire sisi ekwe sisi tibie yesimi ngayayore gabona tiri ndori na nyaya ngoro hotel to asambire nyame to bekete meza to koli ngoro kinyeja meji
tege unless iko no musubati utataka ndio moro. Asante sana dushigari shigagichiko kenda asisi ya mwalimu Nyamwaro na watukura kulira asisi miga yugo sanga kulinde bali mwensi mwatulikira ujumbe chaino kaiga biomono sana sinyidu cha bantabange and by the very many people pakandi josa kana Twitter singa mbiga yabono mambia kulinde yutanya lekane tusange amo asinchiga gichachire na andamangana mayangu chali chinsa isato tubajereka isano choka bono mambia igotragendere kusangamo matita sesa ba Facebook ndo ese mbare baligete ya bugo chaiga omusaribwe gesusondo chairora nabo igoma make Ruth agotabanga good morning on Sariko Matilda na Okorogo the school boy agotabakurwa Amabiria watching you live agotabanga esho nigerebia Amabiria tima itire telingi otakanali irorera so okoro Amabiria na nyomete kurwa Amabiria gaga aba no mokongore hakintari bangana Alex Mauti agotabanga maro korochinse mocha maro Kisii County agotabanga no arena tatu abo David Mauti nyako eba Josephat Onsembe agotabakoro ebiosi agotabanka sobo basinya cheki ward no areme yomoro bero naboigo benja agotabanga nikotionde ene korwa chinse mochiri cha Matororo SDA naboigo na banda bange bali babiri bakosanga usaba kolika ujumbe chabo ase chinse mo echo cha Facebook. Okay, yes. Ara go korkonere penadi ekiage Kisii highway gagote banga no atubwate live apeli ekebwenero tebiri no atubwate live arafu cheni kiage kurwa Kisii puche lyagote onkorogo na bomba bategerete mapema. Morris Orengai agotaba locked na boigo mamake Ruth na bairora asinse moyende Linet Cherono agotaba following from Ekerenyo Nyamira County na boigo egati abande mbabo Eric Nyamao Christopher Tandi na boigo David Gesora Gikara Geoffrey Gisiora Kalista Wanyatieko Shadrack Ichalo Kingoku Alfayo Rioba Omogoro. Ai negatia bali baadhi sana boigo ayolita bulisi myago no mambi mwencho bulilinga tokusobo kwa bera sinjinga kikolende engambo kwanyigule tokotabanga chisini chitumeke bya enekinga esimi yao ekero kujetumia no bwegenwa no buya no boene na lyonsi bikoba bya asinchira ya benekingma tokura kulera kagwo sobona setwali yagatembe kulinde seme kubwatia nero muga konkoronkwira na ligiga sese mliende no nyolenga lero Friday Express nero lisuli juma ekurunga etwani yagatembe nche kwa niaba ya bonso wetu wabata na bono mambia nkuru kwa Jeffrey Onsarigo Matilda Obaigwa Chief Jeffrey Onsarigo Chesa malita nkuru kumwaka chemi siokoroke bacha school boy musiete tenjira ndeteyo lidiguta Tuskato chale. This is ni kituo cha kulea watoto kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, mahali ambapo mtoto wako anajifunza kupitia michezo na kukua kwa furaha. Tunatoa huduma za full day na half day katika mazingira safi, salama na